Minu nimi on Raido ja... Raido. Kus palun? Okei. Teeme lepime algus kohe kokku, kui teil midagi küsida, küsige kohe. Mis teema meil on? Meil on, sa lugeda oskad, siin on soojuspumbad. Ei, ma ei oska palun. Mis on see? Ja... Aga lähedalt ma ei kõimpa seda nagu mullida. Aga... Jah. Mis teeb perekonna nimi? Maalusšev. Ennast sa ikkagi ei näe kaugelt. Siin on kirjas. Aga okei. Kas keegi teist, kas kellegi kodus on soojuspump teist? Jaa. Ma isegi ei tea, mis asi see on. Okei, me saame sellest ma tulen lähedale. Tule lähemale. Ma usun, et moel või teisel on teil kindlasti kodus olemas soojuspump. Aga palju müüakse Eestis soojuspumpasid kütteks, jahutuseks. Umbes 20 000 soojuspumpa müüakse Eestisse aastas. See teeb 54 pumpa päevas. Ehk siis kütteks, jahutuseks, tarbevee tootmiseks, kõik võimalikuks. Sest mis asi on sisekliima? Sisekliima on tegelikult ju see, meil on täna ruumis soe, eks ole? Me tunneme ennast mugavalt. Meil töötab jahutus, kui vaja on. Ehk siis tegelikult sisekliima, mis me ruumis tunneme, on tegelikult see, mida me tavaliselt tähele ei pane, kui meil on hea. Me paneme seda tähele siis, kui meil on külm või kui meil on palav. See on ebamugav, eks ole. Istud, higistad, paha olla, palav ruumis. Aga soojuspump on tegelikult see, mis selle eest hoolitseb. Kütta me võime ka kaminaga, eks ole, paneme puitahju ja soojus tuleb. Aga soojuspump on see, mis teeb seda ise ja teeb seda automaatselt. Soojuspump ei ole üldse uus asi. Esimene soojuspump oli selline suur ja kole ja must ja tahmane. Ta oli Šveitsi söekaevanduses. Pandi paika aastal 1877. Täna on need palju väiksed. Kõige lihtsam asi on külmkapp. Teil kõigil on kodus. Eks ju? See on ka tegelikult soojuspump. Ehk siis me ei tooda, ei külma ega jahedat, me vaid pumpame seda ühest kohast teise. Me pärast vaatame natuke, kuidas see toimib. Aga kui me paneme sooja pudeli vett, külmkappi, mis ta kas saab? No mitte päris jää, võib-olla ta läheb jahedaks. Eks ju? Ta annab oma soojus ära. Külmkapp võib töötada ka vastupidi. Kui me paneme sinna külma pudeli, siis me saame teda üles soojendada. Me võime töötada mõlemad pidi. Kus veel soojuspumpasid võib leida? Te tulite siia, võib-olla ema-isa tõi autos, on jahe. Auto puhub jahedat õhku. See on samamoodi tegelikult soojuspump. Me pumpame autosse jahedust. Jah. Kus veel? Seal elutoas. Meil on selline masin, mis siis pumpab. Külma või sooja, eks ole? Sellel on pult ja seal võib valida, kas külm sooj. Absoluutselt. See on soojuspump. Kui me läheme kusagil jäähalli suvel, siis kuidas see jää siia tekib, eks ole? Soojuspump. Soojuspump. Me tegelikult tõtsime torustiku peale vett, vesi jäätub, muutub jääks ja meil on ka suvel uisutamisvõimalus. Jällegi soojuspump. Kõige parem, mis ma olen näinud, oli, kus oli jäähall ja selle kõrval oli spa. Siin tehti külma, see saadab soe, pumbati spaasse, kus inimesed olid basseinis, veeliumägedel. Ehk siis soojus pumbati ühest kohast teise. See on natuke keeruline mõista, kui me paneme kusagil kaminast tule põlema, siis puit põleb ja sealt tuleb soojus, eks ole. Et soojuspumba puhul me tegelikult ei tekita soojust, vaid me pumpame seda, aga me vaatame seda veidikene hiljem. Ja kus veel on, ütleme, soojuspumbad? Näiteks kui ema paneb pesu kuivatisse, kui teil on kodus, siis see on ka tegelikult soojuse nii-öelda ühest kohast teise viimine, ehk siis tegelikult soojuse pumpamine. Aga kõige rohkem me näeme neid kodudes, majades, seintel on kõikvõimalikke kaste, igasugused õhk-tüüpi, õhk-vesi tüüpi, maavesi tüüpi soojuspumpasid.
et mis kõik meie kodusid, seda majagi täna tegelikult jahutatakse soojuspumbaga. Me oleme täna siin ruumis, kus on niisugune 20 kraadi, kui väljas on soojem, siis seda ruumi jahutatakse. See on soojuspump või? See on soojuspumba üks osa, ehk siis see, mis siin laes on. Siit puhutakse sisse jahedat õhku. Õhk ise jahedaks ei muutu, me peame seda maha jahutama. Eks? Siis kui me võtame väljast õhu, mis on näiteks 26 kraadi ja puhume seda siia ruumi, siis see ruumis on ka 26 kraadi. Vahepeal kusagil siin peab muutuma õhk jahedaks. Seal. No näiteks seal. Näiteks seal. Meie väike Eesti on selles mõttes üsna tubli, et me oleme üsna soojuspumba sõbralik maa. Me oleme Prantsusmaa, Šveits, Saksamaali, Leedu, Soome, Rootsi, Taani. Norras on 60, igast 100 majast 60 on moel või teisel soojuspump. Eestis on näiteks see number on 34, me oleme Euroopas sellega kusagil 3.-4. kohal. See on tegelikult üsna tubli tulemus, me oleme selline väike riik, aga me võtame uued asjad üsna ruttu omaks. Ehk siis Eestis on paigaldatud soojuspumpas alates kusagil 2000. aastate alguses. Mis aastal sina sündinud oled? Ma olen 2012. 2012. Need 12 aastat enne sinu sündi pandi Eestis paika esimesed soojuspumbad. Mul on väike küsimus. Palun. Mitu Leedus on? Isegi siit ei näe. Isegi siit ei näe, siis Leedus on 5,4 ehk siis igast 100 majapidamisest kodust 5 on soojuspump. Eestis on 34. Ja kas Šveitsis on 112, ma mõtlesin, et see on 120. Ei ole, see on 12,1. Taanis 19. Joo, selles mõttes meil siin naabrid Soomes 40 majal, eks ole. Aga Läti? Kuidas palun? Aga Läti? Läti on selles mõttes, ta on meil tore naaber, aga seal soojuspumbad ei ole väga levinud. Nad on endiselt oma gaasi ja pelleti kütte peal ja neil see soojuspump ei ole väga levinud. Eesti on päris tubli, Leedu on väga niisugune toredasti järgi tuleb meile maa. Aga moel või teisel ei ole Läti jah nii tubli olnud. Aga panin siia ühe pildi. Joonistas. Mitte päris ise. Selle joonistas tegelikult üks noor tüdruk küll tegelikult Inglismaal. Aga mõte on see, kui me räägime maasoojuspumbast, siis kuidas maasoojuspump töötab? Meil on hästi piltlikult on meil maas torustik. Tavaliselt on see plastmassist, plastmassist toru, 40 toru. Ja siin liigub meil vedelik. See külmu, see on tegelikult piirituse kontsentraat. Siin sees, meil on soojuspump. Ja meil on meie küttesüsteem. On see need radiaatorid, on see põrandaküte. Köetakse ka muuseas seinaga. Pannakse seina sisse torustikud. Köetakse laega. Laes on torustikud. Skipslaes. Köetakse ka ventilatsiooniga, kus me puhumegi niisugusest avades sisse sooja õhku. Erinevad kütteviise on olemas. Et need on, piltlikult saame kütta ja jahutada peaaegu kõigega. Soojuspump teeb valmis ka tarbevee, ehk siis sooja vee, kui te lähete hommikul duši alla, keerate kraani lahti, sealt tuleb. Seda ka teeb soojuspump. Aga kuidas soojuspump üldiselt töötab? Külmaainetega. Ahaa, väga tubli. Ma lugesin. Väga tubli. Äge. Selles mõttes, et kuidagi me peame, kui me paneme käe neist maasoojuspump, võtame ühe slaidi tagasi. Siin on külm. Kui te olete kaevanud maad või käe rannas, kas liiva sisse, seal ei ole ju soe. See on jahe. Kuidas see soojus siis nagu tuleb või kus kohast ta tuleb? Maa keskelt.
Selleks me peaksime minema väga-väga sügavale. Soomes on tehtud üks nii-öelda, ma nimetan seda kesksügavaks puurauguks, mis on peaaegu 3 kilomeetrit sügav. Nad on puurinud seda viimased 5 aastat. Nad on jõudnud 3 kilomeetrit, sest maasse puurides muutuvad ka rõhud ja rõhud 3 kilomeetri peal on ülisuured. Ja see puurimine on ülikeerukas. Me paneme selle maakontuuri paneme maasse kusagil meetri sügavusele. Traktor kaevab toru maasse, aetakse uuesti kinni, pannakse külmumisvastane vedelik sisse ja siin ta nüüd ringleb. Aga kuidas soe tuleb? Nii. Soojusest, soojaainetest. Sul on ühtepidi õigus ja teistpidi, mis aru sina? Maa soojendab vett. Ja aga maas on ju külm. Me paneme käe, kui me lähme pärast tõuve, võtame labida kaasa, kaevame meetri sügavusele, siis seal ei ole ju soe. Ja aga mida alla poole sa maa alla lähed, seda soojemaks läheb. Ja aga me oleme meetri sügavusel, me oleme 1 meetri sügavusel. 1 meeter on umbes nii sügav. Ma tean, soojuspumbuiga. Ei no soojuspumbaga aga kuul. Soojuspumbaga muidugi, eks ole, aga sellest aru saamisega, ja palun. Ma olen kindel, aga niimoodi selle soojuspumba sees, siis see vesi soojeneb, peale seda läheb läbi majade ringi, samal ajal see külmeneb ja siis peale seda abi läheb tagasi jälle. Okei. Ma mõtlen, et näiteks jõuab mingi generaatori, mis mingi... No generaatoriga see on juba, vaata, see tarbib elektrit, eks ole, juba selles mõttes on natuke kehva. Ei raamat, milles oled guugeldunud paar minutit. See on täiega kuum. Jah. No jääme täna ilma guugeldamiseta. Ehk siis tegelikult külmaine, sina ütlesid külmaine. Tegelikult külmaine on õige vastus. Külmaine on vedelik, neid on väga palju erinevaid. Aga külmaine on tegelikult vedelik, mis keeb miinustemperatuuridel. Aurustub. Hakkab aurustuma. Väga-väga madalal temperatuuril. Ja kõik me teame, et vee keemistemperatuur on 100 kraadi. Mis seal tekib, kui me paneme vee keema? Mullis. Ja seal üles tekib? Mullid. Aur, õige. Ehk siis vesi muudab oma olekut, eks ole? Muutub vedelast olekust gaasist. Auruks. Nendel on rohkem energiat. Just. Tegelikult 100 kraadi juures keeb vesi, eks ole? Peame. Kas vesi keeb alati 100 kraadi juures? Ei. Kus kohas keeb vesi, kas siis kõrgemal või madalamal temperatuuril? Soojuspumbas. Ei, me räägime veest praegu. Väga õige. Mida madalam on rõhk. Näiteks Mount Everesti tipus keeb vesi 70 kraadi juures. Ehk siis rõhuvahe. Õhk on hõredam, vesi keeb kiiremini. Surv rõhk on väiksem. Külmaained keevad näiteks R410, üks külmaaine, lihtsalt see ei ütle teile väga midagi, aga see keeb -48 kraadil. Keeb aurust. Ja nüüd on siuke asi. Oh, it's alive. Nii. See on meil tegelikult, kuidas, siin on sees külmaaine. See ring. See on kompressor. Kui te võtate kätte, rattar läks näiteks rehv tühjaks ja pumpate rehvi õhku sisse. Olete pumbad? Rehv on täis. Ei, mis pumbaga juhtub? Läheb kuumaks. Väga õige. Miks ta kuumaks läheb? Sest me surume õhku kogu aeg kokku. Me surume kokku, õhk kuumeneb. Ja nüüd pumba ots läheb kuumaks. Siin tekib midagi samalaadset. Kui meil on maakontuur, millest liigub läbi nüüd meie see nii-öelda piirituse lahus, ja siin on meie koduküte. Siin liigub vesi läheb radiaatorisse, vesi läheb põrandaküttesse, kuhu iganes. Siin vahel on nüüd meil külmaaine. Siin on 2 soojusvahetit, plaadid, kus me anname soojuse lihtsalt üle. Et meil ei läheks
freoon ei puutus kokku veega ega freoon ei puutus kokku siin piirituslausega. Plaatsoosusvaheti. Libidest koosneb. Nüüd meil freoon liigub. Siin on gaas, keeb on gaasiline aine. Me surume ta kokku siin. Samamoodi nagu rattapumbas. Ta tõuseb rõhk ja tõuseb temperatuur, eks ole. Nagu läheb ka rattapumbas, läheb rõhk kuumaks. Siin samamoodi. Ta on kuum gaas, liigub siit läbi selle plaatsoosusvaheti, anname soojuse ära küttele ja siin muutub gaas tagasi uuesti vedelikuks. Vedelikuna liigub läbi filtri, läbi paisventiili. Paisventiilis laseme rõhu maha. Madalal rõhul liigume siit läbi ja võtame siit ära nüüd soojust. See maast tuleb 3-4 kraadi, mis meil maast tuleb. See on maapinna temperatuur. Kui ma ütlesin, et see külma aine keeb miinustemperatuuri juures, siis siin külma aine hakkab aurustuma. Sest vedelikku me kokku suruda ei suuda. Võtame klaasi vett ja me ei suru teda kokku. Aga võtame klaaside õhku, siis õhu me suudame kokku suruda. Kui me surume mingi aine kokku, siis tõuseb rõhk ja tõuseb ka temperatuur. Nüüd siin ta muutub külma aine uuesti jälle gaasiks, sinna keeb, liigub jälle kompressorisse. Ja kompressorist läbi annab sooja ära, muutub tagasi vedelikuks ja vedelikuna liigub siit läbi. Laseme rõhu maha, gaasistume. Ja niimoodi käib ringi. Ehk siis me ei tooda sooja, vaid me nagu pumpame seda nüüd aurustumisprotsessis. Tekivad gaasi, surume kokku, laseme ta tagasi jälle vedelikuks. See võib-olla tundub praegu keeruline. Või ei ole? Ei ole keeruline. Super. Ma kartsin, et minul kulus sellest arusaamiseks päris jupp aeg. Kuidas see asi täpselt töötab. Aga niimoodi töötavad sisuliselt ka teie külmkapid, ka teie isa või ema autos olevad jahutusseadmed. Seesama kast, mis sul seina peal on, kas sooja või külma puhul. Aga nüüd on see, et kui meil on vaja teda panna jahutama, siis me paneme tegelikult, hakkame siit ära võtma sooja. Ja hakkame seda andma siin. Saame ka sellega jahutada. Ehk siis kõik jahedus, mis meil kusagil tunneme või tajume, on ka tegelikult tehtud soojuspumpadest. Aga kus kohas saab soojuspump siis oma selle nii-enda maa? Me rääkisime korra, et me paneme ta lihtsalt meetri sügavusele maha, aga on võimalus panna teda ka näiteks selliste torudena 2-3 meetri sügavusele. Sellised spiraalid pannakse maasse. On üks võimalus, võetakse siuke suur puur, puurime augud, eks meil on vaja saada maast 3-4 kraadi. Talvel meil tuleb soojuspumpadesse maast sisse isegi seal mingi 1-2 kraadi. Võib-olla isegi 0. Vahest talve lõpus ka isegi miinust. Aga soojuspumbas olev külmaine aurustub sellegi poolest. Ta aurustab halvemini, aga ta aurustab. On veel võimalus teha energiapuurkaevusid, kus me puurime majade juurde, see on pilt Nõmmelt, kus on puurmasin, puuritakse maasse 80-100 meetrit puurkaev. Kuhu tuleb sisse 2 toru. Siit ringleb see vedelik. See puurkaev täidetakse pärast siukse savilaadse tootega, et see soojusülekanne oleks lihtsalt parem. Ja meil teeme hoone ümber 5-6 puurkaevu. Sõltub muidugi pinnasest, sõltub kui niiske pinnas on. Sest mida niiskem on pinnas soojuspumba jaoks, seda parem see on. Seda rohkem on seal energiat, mida võtta. On tehtud veel ka suurlinnade heitveest. Kui te täna pesete käsi, käite tualeetis, teete süüa, käite duši all, siis see vesi ju voolab kusagil, eks ole.
see voolab läbi suurte kanalisatsioonitorude. Sa saad oma telefonist niimoodi heitvejaamadesse. Aga ta on ju soe. Ta on ju 5-6 kraadi. Rohkemgi tegelikult. Sealt on võimalik üsna palju energiat kätte saada, ära võtta ja seda uuesti läbi soojuspumba anda tagasi linna küttesüsteemidesse. Tehakse ka kõrghoonete all olevad vaiad. Sellised hooned, nagu me siin täna oleme, need on kõik vaiade peal. Vaiad rammitakse maasse, aga enne seda me saame sinna vaiadesse panna sisse torustikku. Ja võtame maja alt vaiades soojust. Ka see on täitsa võimalik. Neid nimetatakse energiavaiadeks. Mis on kõige toredam, me saame kätte seda ka veest. Ehk siis, kui me oleme jõe või järve või mere kaldal, me saame ka sealt soojust kätte. Sest vesi on sooj. Tallinna ümberheist, siin ka lahed ei külmu ka talvel. Saab ka sealt näiteks mereküttel on, Soomes käinud on, kõik peaaegu, siis Tallinna F-terminal köetakse merega, mereküttest, võetakse Tallinna lahest, võetakse soojust, see lastakse läbi, viiakse läbi soojuspumba ja köetakse. Aga mida toovad meile võib-olla lähimad aastad? Ehk siis, mis juhtub homme? Täna, me teeme, eks ole, meil on elektriautod. Meil on tuulikud. Te olete kõik sõitnud mööda Eestit või siin ka lähivälismaad, kus on suured tuulepargid. Suured tuulikud käivad ringi. Te olete näinud majade katustel ja põldudel päiksepaneele. Suured pargid on tegelikult tänaseks ehitatud välja. Kui te vaatate majade katusel, on päiksepaneelide pargid, on tee ääres on päiksepaneelide pargid. On veel koostootmisjaamad, kus me toodame samaaegselt nii elektrit kui ka soojust. Ehk siis tulevik toob meile mingisuguse sümbioosi kõigest sellest. Et kui me laeme oma elektriautot täis, siis mis ta on? Kallis. Kallis? Ei, kallis ta. No jah, kallis on suhteline mõiste. Mulle kingiti täna Enerhaki poolt akupank. Elektriauto on aku. Akus on elektri. Me saame seda näiteks, kui me laadisime päeval täis oma elektriauto, me saame seda anda teatud hetkedel, kui vaja on, näiteks soojuspumbale. Soojuspump töötab elektril, eks ole. Me saame soojuspumpasi toita, kui meil on tuult. Me saame anda seda energiat ka näiteks elektriautost oma külmikule. Täna need asjad tegelikult ka Eestis töötavad. Eesti Energia on teinud üsna suuri, mitte nüüd kulutusi, aga ta on mõtestanud selle energia. Andi ringi näiteks, kui meil on vaja, kui näiteks Eestis, me tuleme kõik töölt koju, teie koolist, vanemad töölt, mina tulen siit loengust, lähme koju ja hakkame korraga elektrit ja energiat tarbima. Mis tekib? Meil tekib tarbimise piik, eks ole, selline hetk, kus me tarbime hästi palju elektrit. Me panime, ma ei tea, veekeetjad tööle, ema hakkas süüa tegema, te panite arvutid käima, me hakkame hästi palju energiat tarbima. Tekib mingil hetkel olukord, kus energia tarbimine on väga-väga kõrge. Ja nüüd on see, et kas me paneme oma midagi elektrijaama kiiremini tööle, see on päris kallis. Võimalik on, et me ütleme kõikidele meie kodumajapidamisseadmetele, et wow, töötage veidi vaiksemalt. Võtke natukene vähem, võtke hoogu maha. Ja me vabastame tegelikult võrgus suhteliselt suure osa energiat. Me hakkame samamoodi energiat ühest kohast teise jagama. Kui me ütleme näiteks soojuspumbale, et tööta palun järgmine pool tundi natukene vähem, siis te kodus seda ei märka.
see temperatuuri muutus teie kodus on võib-olla 0, midagi kraadi. Aga tänu sellele saab elektrivõrk natukene rahulikumalt töötada. Et see on niisugune nii-öelda sümbioos, kuidas tuleviku energiavõrkusid hakatakse liigutama või arendama. Et see kõik on ühest kohast teise anta. Teie seda näete kindlasti. Kui te tulevikus tulete oma elektriautoga koju, siis teie elektriauto võib anda teie soojuspumbale mõnda aega voolu. Kui see elekter on kallis näiteks, see on mõttekas võtta seda võib-olla elektriautot laadida siis, kui see on odav, eks ole. Kui te näiteks panete öösel laadima oma elektriauto, elektri hind reeglina öösel on odav. Vastu hommikut on vaja, võib-olla tekib mingi hinnapiik, kus on vaja anda võib-olla hoopis maja kütteks talvel. Mitte osta võrgust, aga võtta seda sama elektrit või näiteks elektriauto akupangast. Ikka võimalik. Aga kus kohas Eestis veel, et teid mitte väga ära väntsutada, väsitada? Vaatame lihtsalt, see teema on tegelikult päris keeruline ja TalTech õpetab suures osas ka välja Eesti energeetikuid. Kõik, kes tegelevad selle alaga. See on tegelikult ala hästi huvitav. Ja tulevik toob siia hästi palju sellesse alasse uut. Mis ma tahan öelda just on see, et järgmine kümnend või natukene isegi kaugemal. Täna me teeme ikka, et hästi palju Eestis on vaja IT-inimesi. See on nagu teada fakt, eks ole, et igast IT-alad käib kohutav tööjõupuudus. Lähikümnend toob ka olulise tööpuuduse energiasektorisse. Ehk siis ka täna on puudu inseneridest, projekteerijatest, hästi makstud ja tarkadest inimestest. Me oleme teinud Eestis üsna palju ja üsna suuri asju ka tegelikult soojuspumpadega laiemalt. Tallinna lennusadam. Kas te olete käinud seal? Mina olen. Tubli. Seda köetakse soojuspumpadega, soojus võetakse sealt samast kõrvalt merest. Seal on lennusadamas on 400 kilovatine soojuspump. Need on õigemini küll mitu. Kokku 400 kilovatti. Ma toon lihtsalt näiteks see, et ühe tavalise Eesti kodu või hoone küttekoormus on 10 kilovatti. Siin on 400. Arvo Pärdi keskus. Arvo Pärt, Eesti üks tuntumaid ja hinnatumaid heliloojaid. Tema keskus, seal on 100 kilovatti näiteks on soojuspumpadega tehtud. Tallinna Pipedrive ja Telia hoone, ehk siis Voho. Tallinn, võib-olla teate, olete mööda sõitnud. See on Mustamäe tee lõpus. Mustamäe tee endla ristmik. Niisugused Telia ja Pipedrive'i hoone. See on hästi huvitav maja selles mõttes, et see on ka vaiadel kõik. Tal on 120 18 meetri sügavust vaia on need majad all. Kõik need vaiad on torustikus ja nendest vaiadest saadava energiatega köetakse neid 2 maja. Jahutatakse neid. Tallinna Radissoni hotell näiteks. Siuksest majast olete või ole mööda sõitnud Paldiski maanteel. See maja nimi on Laev. Ka seda köetakse soojuspumpadega. Ja siin on veel Alatskivi kool Tartumaal, kus on ka soojuspumpadega köetud. Seal on 12 kilomeetrit on seda maakontuuri. Sinna kogu selle kooli ümber olevad väljakud, park, staadion on selle maakontuuri all. Ja iga soojuspumba justkui ostja on nagu meie mõistes ka natukene kliimakangelane. Ehk siis ta teeb, Dubais me kasutame päiksepaneelid, et teha meie vesi soojaks.
see on teine, see on natuke teine, sest seal on päikest väga palju. Seal on päikest tuleb ju 360 päeva aastas umbes. Ja seal ka näiteks Itaalia, Hispaania, Türgi, väga palju. Kõikide majade katustel on paar päiksepaneeli ja tünn. See tünn on boiler, seal tehakse tarbevett. Eestis me oleme natuke rohkem mures kütte pärast. Meil on külm. Ja. Siis on see, kus me tahame olla, et me tahaksime, kui me just alustasime seda mõtet, just, eks ole, et see sisekliima, mida me, kõige parem sisekliima on see, mida me ei tunne. Meil on mugav. Ja ma jäin selle mõttega poolele, et iga soojuspumba ostja täna justkui on nagu natukene kliimakangelane, et kui soojuspump võtab tavalisest elektriradiaatorist näiteks 4-5 korda vähem energiat, siis me tegelikult hoiame ju kokku sellega kõik, eks ole. Ja natuke ka seda, et see meie planeet on justkui natuke teie käest laenatud. Teie olete need, kes elavad siin järgmised aastakümned. Ehk siis me peame täna tegema hästi palju selleks, et teile jääks ka midagi. Et see on see natuke see roheline mõtteviis, mida me tahame siia nagu sellesse tuua. Aga on teil küsimusi selle kohta? Julia, kõik sai selgeks. Äge. Kui te tahate, siis me võime ka vaadata veel seda, mismoodi... üks asi veel. Täna on ka hästi palju seda, et me, no sina eriti, elame me kõik ju telefonides, eks ole, moel või teisel. Ka kodudes olevad soojuspumbad on ka kõik täna internetis. Neid on näha, neid saab juhtida kaugelt, lähedalt. Ka näiteks, kui see pump on Dubais, siis me saame seda ka siit täna klassiruumis juhtida. See on lihtsalt ühe Klemmer, see on Ida-Virumaal, Narva-Jõesuu näiteks. Ja see pump teeb hetkel tarbevett. Ta kompressor töötab, ta ringluspump töötab. Väljas on hetkel seal 19,3 kraadi. Tarbevesi on hetkel 49,950 kraadi, väga mõnus siukene. Küttetemperatuurid. Kõik. Me saame vaadata, ma võin vaadata näiteks siit täna kaugelt ja öelda, mis see pump väga täpselt teeb. Meil on kõik see info jookseb arvutis, see on online'is, eks ma näen täna täpselt, mis temperatuurid hetkel seal on. Me võime neid kõike siit kaugelt ka muuta, seda kodus seadistada täpselt nii, nagu ta vaja on. Ja mina töötan ette Sait Nord ja me tegeleme ka nende pumpade hooldusega, ehk siis täna annab see oluliselt palju rohkem võimalusi. Kui näiteks mulle helistab klient, ütleb, kuule, mul on siuke tunne, et minu pump kas teeb või ei tee midagi. Me vaatame, ütleme, et okei, sinu pump täna jah. Need temperatuurid, need asjad. Me vaatame näiteks, see on õhk-vesipump. Tal on ka väliosa. Vaatame, mis ta hetkel teeb. Me näeme kõik ära, eks ole, mis on külma aine, rõhud. Töötab neist 31 baaril, 52, kuum gaas on 79 kraadi. Soojuspump teeb hetkel. Me näeme ära, palju ta on töötanud, mitu tundi, mis sagedusel pump hetkel käib, mis on kompressori sagedus. Ja. Kui palju baarid on atmosfeer, meie atmosfeer? Üks baar, üks atmosfeer. Üks ära. Ja siis on 32 korda... 31 baari, see on 31 atmosfääri. See on palju. Seda on palju. Seda on väga palju. Selles, kui võtame, et sinu rattarefi rõhk on kusagil 2 baari. 2,5 baari. Seal on 31, seal on, ta töötab päris kõrgel rõhul. Me surume seda kokku, seda gaasi. Eks ole? Me enne vaatasime. Me surume seda kokku
31 baarile ja tõstame tema temperatuuri peaaegu 80 kraadile. Laseme rõhu maha ja temast on järel 9,3 baari. Siis ta on rõhu all, aga ta on veeldav. Ja niimoodi me neid asju vaatame. Neid asju on päris palju meil, mida me jälgime. Meie jälgime all on paar 3000 pumpa, mida me igapäevaselt hooldame, haldame, jälgime. See on üsna põnev. See on üsna põnev töö. Ja selles mõttes selles alas on ka üha rohkem ja rohkem iga päevaga üha tarku mehi ja naisi, kes sellel alal töötavad. Ja see on äge väljakutse. Ja ma siinkohal olen saanud oma jutuga enam-vähem sinnamaani, et ma olen andnud selle, mis ma tänases tunnis teile anda tahtsin. Ja ma õudselt loodan, et me näeme kas selles või mõnes teises klassiruumis võib-olla teid ka TalTechi tudengitena, mine tea. Tagaruumis on poisid küll, tagapool on poisid langenud kõik selles mõttes, et pärast lõunane siukene endorfiinide üleküllus sai neist jagu. Äratus! Oota, mida? Ta kogu aeg magab. See on see efekt, et miks sa siia tulid? Ema saatis. Miks sa magad? Uni on. Aga tore, et ärkasite ka lõpuks ja äkki on teil midagi küsida, poisid? Mis süsteemid seal on? Ahaa, okei. Me just rääkisime sellest. Kus sa magasid? Ma kuulsin ainult seda, et te vaatate midagi ka. Okei. Miks seal minu süsteemid on? Mul ei ole mingeid süsteeme. Need on minu süsteemid. Jaa, mitte sinu, minu. Minu süsteemid? Minu. Need on minu süsteemid ju. Ja, aga seal on kirjas minu. Kui seal oleks kirjas sinu süsteemid, siis nad oleks sinu. Kui seal on kirjas minu süsteemid, siis nad on minu. Ja, aga meie vaatame seda, nii see meie oma. Ja, no võtame selle teest ära, siis ei ole vähemalt tüli sellest, kelle süsteemid nad on. Kellegi on kinni. Miks teil nii palju süsteeme on? Sest me näidame üsna palju, siin on neid lehekülgi. Mis on minu kodu seal? Kui su kodu on meie süsteemis, siis me näeme. Orav 17. Äkki minu maja. Orav 17. Äkki minu oma. Orav on soojuspump. Äkki minu oma on see. Orava 17. Näiteks, kas teist keegi elab Orava 17? Sina. Mina? Ei ela. Ma elan Eilas. Orav on soojuspump. Ma elan 100 aasta majas ja mul ei ole. Ma ei tea, kui vanema maja on. Siin on tegelikult selles sektoris on veel hästi palju täna põnevat. Me oleme teinud ka siia ka neid programme, mis joonistavad ise projekte ja kõik võimalikku siuksed asju ja oleme abiks nii-öelda projekteerijatele. See on ka päris vahva, sest et iga soojuspump saab saada ka projekti. Kas teile porr meeldib? Porr. See on lind. Porr on lind. Väga ei meeldi, ma ei ole väga ka ornitoloogia alal väga tugev. Mulle meeldib. Tore. Hea teada. Muusika on hea sellel. Porr. Hääl, jah, lind ei tee muusikat, lind teeb hääl. Aga teiega see tund oli tore, noored, ja äge, et mitte kõik ei maganud. Ma olen maganud, panin silmad kinni. Okei. Vaatasid sarv kestas ise külge, ütleme nii enda siis. Ja Ja. norskasin ka. Mitte väga, mitte kuuldavalt. Aga kui te tahate veel midagi teada, siis kuulge. Kui ei... Pistame siis maja põlema. Ärme maja põlema pane. Aga kui ei, siis minge järgmistesse loengutesse. Ei!